Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Siklaud ta pu, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan ming kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sabian ta la pu ring kekatang kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mu ing dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan, king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan, lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalinguan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan, keka bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu ming pamanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sana ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak ban luguran da la at igalang ampong pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. ya nasa, talakad ta pu, kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Kekeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king banal a Eukaristia at maging matatag kaming king Banal a Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang-kaba, paul na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihioso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamu manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu. At ing kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapilan man, kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie, pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang dindakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan. King malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu, daptan mu sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ka sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banal na Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan. Ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyako mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangkabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasiag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia, saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe talu pu karing kekatang panalangin ding makatuki, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia and Richard Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Tony Mendoza, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chita Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Lian Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Jay and Chi Carion, Jocelyn Evaristo, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Ched Alfonso, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Alejandro and Carmelita Coronel, Daag family, Lopez family, Amelia, Pearly, Francis, Dennis, Charla May, Charla Ray Manalansan, Edgar and Connie Angeles, Jimuel and Kimberly Angeles, Abigail and Jace Lauren Angeles, Lilia Pineda. Para king birthday nang Cherilyn Capanas, Jelly Montemayor, Jean Camagay, Leonardo Macaspac. Para king safe travel, para king kapagpasubaling kayadwanan da ri Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian, Pat Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenilyn Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan, DG Giacomo, Mike, Melody Gabriel, and Michaela Yang, Dewey and Aaron Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel TJ Castro, Minerva Concepcion, Carissa Marie Shermaine, Ronnie Lo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, PJ Polintan, Joshua Angeles, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Kotek, Rosel, Eric, Freddy, Froilan, and Jane, Fritz, and Tina, Joy and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP Sason, UJI and Mary Chris Sason. Panalangin king malagwa dang kapaldanan di Maria Gasa Castro at Fortunata, Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Josie Hinco, Rina Kayanan, Yoli Malasike, Romeo Lasco, Olivia Hunt, Alfredo Kayanan Jr., Ines Gozum, Norma Gueco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Carmelita Kayanan, Carmelita Manlutak, Almario Manlutak, Ernesto Bolos, Gilbert Gintu, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Nina Ley Gonzalez, Jose Romero, Chona Malyari, Gil Alena, Mercy Alena, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Santi David, Alejandro Coronel, Banjo Serrano, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Dane Louis Andre Capanas. Para king kapaldanan, kapayapan ding kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Epifania, Maria Inco, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Ramses Tala, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina Parico, Eustaquia, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Rosalinda, Serafin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Consolacion Romero, Priscilla Toledano, Armida Caponpon, Cornelia Segundina, Sita, Hermenildo, Julieta, Alejandro, Denison Raval, Francisco Domingo Senior, Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Ernesto Alfonso, Amado Ramos, Wilmar Encarnacion, Genaro, Maximo, Bonifacia, Rodrigo, Celedonio Manabat, Julieta, Job Carel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Uring, Santiago, Erning Sevilla, Eduardo Senior, Lucina, Getulio Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon, Claudia, Nicolas, Apolonia, Hermenegilda, Pablo, Victoria, Felipe, Conrad, Herminia, Marivic, Antonia, Martin Manalili, Sunny Diaz, Benjamin Carion, Carlos Ginto, Federico Sanchez, Pablo David, Martin, Dominga, Jeronimo, Victor, Belen, Melquiades, Benicio, Corazon, Conrado, Reina, Renato, Ricardo, Joselito, Corazon, Freddy David, Edgar Angeles, Karel, Romel David, Felino, Alvin David, Marina Angeles, Borromeo, Paulina, Elfreda, Amanda Espiritu, Melchor, Paterno Gozum, Paterno Govi Vitug, Ernesto David, Jesus Soriano, Teresita Sarmiento, at Fortunata Malig, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. makiramdam king penaral at tiru ning Ginu, ya ing anak ning pakamalan, makiramdam, makiramdam. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios, parati yang kayabe tamu, gagawa king kasalesayan kambe tamu, mamantabe kekatamu kapamilatan ning keyang kayapan a lub. Ing belwan kaniti manatili sa kekayu ngan. At keka antimurin. Para karing ala tang ulagang pamagnasa, karing bage makapagmulala, at para king keyalan tang pansin king kasaupan ning Dios, at king pamangawa na king kasalesayan kambe tamu, mitmung kapakumbaban ta ngening aduan ing kapatawaran king kekatang miglalang at Talapagligtas. Itamu ngan pu, magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikisala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanugpu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, balikdan mu kami at pakiramdaman mu ring panalangin mi. Kapamilatan ding mayap a dapat a tuturu mu, saupan mu ke sanang sumupil karing kekaming katawan at magbayu pilubluban. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Jonas. Migsalita yang pasibayu ing Ginu kang Jonas, ngana, Jonas, munta ka Ninive, ing mayupayang siudad, at sabian mu karing tau karin ing mensaheng binye ku keka. Inya memintu ya king Ginu i Jonas, at minta ya Ninive, ing siudad a king dagul na mangailangan atlung aldo para lakaran uli na ning maragul ya. Melaus neng miglakad kilub ning siudad. Kaybat nang mekalakad metung a aldo, migsalita yang masikan. Kilub ding 40 aldo, malasak ya ing Ninive. Meniwala la ring memalen na ning Ninive king mensahe ning Dios. Inya pikayari ra king ing balang metung magumpisa king pekamaragul angga king malating dili, misulud lang imalan a magaspang, ban ipakit da king sinisi la king depat dang pamikasala. Inyang abalita na ning ari ning Ninive iti, tinalakad yang ibat king trono na, likas ne ing balabal na, misulud yang imalan a magaspang, at linukluk ya king abu. Pepalwal yang metung a kapabaluan karing memalen na ning Ninive, ngana, iti kautusan yang ibat king ari at karing pamuntuk na. Alang mamangan metung man kekayu, makabawal karing sablang tau, baka at tupa, ing mangan la at minum. Sukat lang misulud imalan a magaspang ding sablang tau at animal. Sukat yang manalangin taimtim ing balang metung king Dios, at sukat nang gulutan ing ugali nang e mayap, at ing e ustung daraptan na. Mapalyaring alilan na ning Dios ing banta na, mapalyaring e ne mimua kekatamu, at e tamu malaus mate. Ikit na ning Dios ing depatan da ring tau. Ikit na king likuan da na ing dapat dang e mayap. Inya binayu na ning Dios ing banta na, at e na na belaus ing sinabi nang parusan na la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ulitan taya pu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ku, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mo ring kasalanan ku, wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Pakibat pu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung banal. Pakibat pu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri ring sakripisyu, nung ali keka kaku lang iyampang, ni e mu katulan ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ku, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Pakibat pu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ligaya't kapurian keka, O Ginung Jesus, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. E ku katutulan ing kamatayan ning taung marok, ngana ning Ginu, nune matula ku king pamagbalik na lub, king pamanuman king ugali na, ban magkamit yang bie. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, kabang pilulupungan de ring dakal a tau, "Karok da ring tau king panaun a ita, manintun lang milagru, dapot alang miyabie karela subali mu king milagru nang Jonas. Nung makananu yang meging tanda i Jonas karing tau Ninive, makanyan ya namang maging tanda ing Anak ning Tau para karing tau king kasalukuyan. King aldo ning pamanukum, talakad ya ing Reyna ning mauli, at pamarsalanan na la ring tau ning panaun a iti. Uling menibat ya king kasuluk-sulukan na ning yatu, ban makiramdam king kabiasnan nang Solomon. Dapot, maygit yang e palak kang Solomon ing atyu ngeni keti. King aldo ning pamanukum, talakad la ring tau Ninive, at pamarsalanan da kayu. Uling inyang dimdam deng manaral i Jonas, ginulut la king karelang kasalanan. At sasabian kung matni kekayu, maygit yang e palak kang Jonas ing atyu ngeni keti. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngana pu ning kekatang dalit a pakibat, ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Istu pu kanung sisisi tamu at magpakumbaba, keraklan ing Apung Ginu, pakiramdaman na katamu. Ken pung mipasyag ebanghelyo, dimdam taya pu ing amanuan da pung tanda nang Jonas o Jonas. Nanu ya pu ing tandang amanuan na ning kekatang mayap a balita? Nanu ing mensahe na para kekatamu king panaun a iti? Madalas at agad-agad, susuglung taya at tataid ing tanda nang Jonas king pamagsisi at pamainggulut kasalanan. Istu ya ita, malino, dimdam tamu kareng kekatang pamamasa king ebanghelyo, mumunang pamamasa. Dapot, nung basan taya pa ing libru na pu, ing kuwentu na pung Jonas, atin ya pang metung a mensahe ining kayang kuwentu para kekatamu. Malunus kang mipakaili kang Jonas, potang basan me ing kuwentu na, ya pu itang ausan dang mikakunung propeta, no? The reluctant prophet. Nanu pu ing amanuan ku? Inya pung kebat ne pung sinuka nitang balyenang pigdatunan na king katlung aldo, pigbigyan ya mu rin ning Ginu at menaral ya pung pamagsisi karening tau Ninibe, bistat man ala pu king lub na. Nya pin pu e wari, tinakas ya. Tinakas ya at menuldul, menuran, digsu na nya mityab ing bangkang lilulanan da. Nya igse de reng tau. Nya pengan ne mu ning balyena. At pauli pung inapsan ne ning balyena, depatan na nya mu rin ing kaburian ning Apung Ginu. Buri na na pin sanang miparusa no rening tau Ninibe, pauling makasalanan la. Ing makapagmulala king kuwentu na, peniwalan de at meyaplak ne man kapanamdaman ning Apung Ginu kening ikit na karening taung sisisi. Inya imbes na magsaya ya, mesakit ya pa lub ining propeta. Mikas buyat mimua yang masolu at ngana, "O Ginu, e wari inyang atyu ku pa king sarili kung bale, ya na pin pu iti ing amanuan kung daptan mu. Yan ing sangkan inya isip kung tumakas. Uling balu ku pu, O Dios, king maganaka at mapakalulu kayu. Mabagal ko king pamamimua, maragul ko pakalulu, at kasaman yu pu ing mamarusa." Makanyan ya ing panalangin nang Jonas. Ing mensahe nang Jonas, ing tanda nang Jonas, e ya kabud pamagsisi at pamainggulut kasalanan. Makadugtung ya pu kaniting mensahe ing larawan na ning Dios a maganaka at mapamakalulu. Ining larawan a iti ning Apung Ginu, yang motibasyun, yang misusubung kekatamu, ban itamu, king panaun tamu ngeni, mabiasa tamu naman sanang sumisi. At o ini pu ing pupuntu na ning kekatang kapagmasusyan ngening gatpanapun a iti. Ing mensahe nang Jonas, yang masikan pung kakablas. Mibalik ta lub king Apung Ginu, uling maganaka ya't mapamakalulu ing Dios tamu. E ka mibabalik lub, pauli mung marine ka. E ka kabud mibabalik lub, pauli mung atin kang buri king Apung Ginu. Mibabalik tamu lub, uling balu tamu, ing Dios tamu, maganaka ya't mapamakalulu. Mengari ya mung anak a malati. Ing anak a malati, potang mikasala ya karing keyang pengari, ane kalaguang mibalik, magpasori, manyad kapatawaran, at ing kegana-ganang keyang depatan, makalingwa na, milele na. Neng kaya pin makapagmulala, agyang tumua na la deng anak a mangasyas a buntuk. Agyang pilampang pibandian ing karelang pemisali, peburen mengasalaula, potang lumapit la kareng pengari, manyad la mung tawad, Ma, Tang, pasensya na pu, mikasala ku. Ing kegana-ganang milabas, makalingwa na ngan. O yan ing lugud ning metung a pengari. Nung ing pengari tamu keti king yatu, agawa da iti, ing pengari tamu pa kaya, atyu karin king banua. Ing Kuaresma, kalugurang kapatad, panaun ne pu ning pamagsisi, ning pamainggulut kasalanan. Nanu ing misusubung kekatamu, ban magbalik tamu lub king Apung Ginu? Tatakut tamu miparusan, miras tamu impyerno, king kawakasan ning panaun? Siguru, mapalyaring sangkan ya ita. Dapot migit pa pu kanita, ing larawan na pu ning Dios a malugud at mapamakalulu, ya sanang sangkan, obat sisisi tamu, obat gugulutan tamu ing kasalanan tamu. King kaganakan na, daptatanan ke pa waring e ustu ing kakung Ginu. Nung marine tamu kareng pengari tamu, ustung darapat tamung e manayun king kaburian da, makanyan mu naman sana, arapan ning Apung Ginu. Potang sisyas na ka buntuk, potang e na ka biasang mamatawad kareng kapara mu, potang maging malabit na ka at mapanindredus kareng kapara mu, tandanan mu ing Apung Ginu, malugud ya at mapamakalulu. E na man buring sabian mikasala kang misan, e na na ka tanggapan pasibayu. Lumapit ka mu, sumisi ka mung tutu, at bibie na ning Apung Ginu ing kayang pakalulu. Misan pu kanu ating metung a lalaking lalakad ya king dalampasigan. Ngana nining lalaki king Apung Ginu, "Dios ko, marine ku pu, uling binalang mangaragul at masyadung dakal ding depatan kung kasalanan." Dinaklut ya kanung kasakmal a balas ining lalaki. At nganang tinuglung, "Kasing dakal no pu dening binutil a balas king gamat ku, ing keraklan ding kasalanan a kakung depatan." Makibat ya pu kanyan ing Apung Ginu, "Mangaragul ka kasalanan, marakal at mangabayat pa. Lawen me ing dayat malat king arapan mu," ngana ning Apung Ginu. "Ing lugud ku't pakalulu, palak na pang karagul king dayat malat king arapan mu. Nung maragul ka mang kasalanan, mas maragul naman palak ing lugud na ning Apung Ginu para kekatamu." O yan pu ing tanda namu naman pung Jonas, a ngeni pu kekatamu kakablas. Mibalik tamu sana lub king Apung Ginu, uling maganaka ya at mapamakalulu. Amen. Talakad tamu pu. Kalugurang kapatad, migit o kumulang kalupa ring Judio king panaun nang Jesus, alus e tala apapansin ding alang patlud a tandang babie nang Jesus kekatamu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Ulitan taya pu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus ming magbayu king bie. Para king Iglesia Katolika, ya sana ing maging mayayakit a tanda para karing sablang tau, ban akit da ing misusundung obra nang pamagligtas Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para karing sablang pamuntuk king politika, akit do sana ring tanda ning panaun a kukulisak para king kalayan, ustisyang panlipunan, at pante-pante katuliran para karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para karing daralan kasakitan, karing makalugmuk king drugs, karing anak a mipaimburisan, ing karelang pamangailangan saup at lugud, pansingan da sana at tanggapan ding karelang kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para kekata ngan makatipun keti, akit tala sana at damdaman ding paralan nang tanda ning Dios kekatamu, king kalikasan, king bie, king malilyari kekatamu, king aldo-aldo tang pamibie-bie, Apansinan ta la naman sana ring tandang pawaga tamu king metung at metung, king kapagnasan tamung lugud, kapatawaran, at pamakiramdam, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Ibpa ming atsu banua, ibuklat mu ring mata mi, ring pusu mi at balugbug, ban akit do ring tanda a alang patugut mung ipawaga, at ipayabut mu king metung at metung. Ban keta ing kekeng yatu maging lalu yang masanting a yatung atuknangan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Usanan ming Kristu king kanaku, usanan ming Kristu maglakad gulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapan talimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapan talimu. Kuaresma, panaun ne ning grasya. Kuaresma, inyang ing kapailasa. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kapung puspusanan mu. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kapung puspusanan mu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang binye mu kekami, daraun mi la reting ain king kekang dangalan. Gawan mu sanang sakramentu ning kekaming kaligtasan, iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maulan a panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti, malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag tayang misteryu ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, layun pupurian, uling king krus mung banal, miligtas me ing yatu, uling king krus mung banal, miligtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen. Ngeni manalangin tamu ipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi pangaldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikami, ikami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, bie mu kekami, bie mu kekami ing kapayapan, bie mu ing kapayapan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man e kami kulang king pamamie mu kekami king pamangan ning bie. Pasiknangan na sanang lalu niting Eukaristia ing kekaming sikanan, at idala na kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun na ing kekatang misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi mu naman pu. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu mu ing aduan ku? Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, ani ku king bala, ipakit me ing Anak mu, misadsad.